Danu, seorang pria yang baru kehilangan orang tercinta, berjalan sendirian di hutan. Luma, burung hantu yang bijak, melihatnya dan terbang mendekat. Setiap malam, Luma duduk dekat Danu, mendengarkan kesedihannya tanpa kata. Tanpa berbicara, Luma memberi kenyamanan melalui kehadirannya. Seiring waktu, Danu merasa sedikit lebih baik, tahu bahwa meskipun ia berduka, ia tidak sendirian. Suatu malam, Danu berbisik, "Terima kasih, kamu memberi saya kekuatan untuk bertahan." Luma hanya terbang, dengan mata penuh pengertian. Kadang, yang kita butuhkan hanya sebuah kehadiran untuk menguatkan hati. Pesan moral, keberadaan yang penuh pengertian bisa memberi kekuatan meskipun tidak ada kata-kata yang terucap.